lalo. Alangli sitame la, meme ning keduk abang ke lapulo. Athe arni adin abang ke non choche junje akangni abang ke ni pho kepleng anvet lang pulo hadi. Seta akachesong ke ha ningkan thom phli pho pen akachesong pinak longle phelang ke. Komane abang ke jail damlo, mane areng ahuso lo, lake ilitum Karbi. Isi labangso choche junje alam neli asap opaklar kangtung. Pini nelitum ladak bangkep bang ingkoi atum, bangkep amonit bangkrepho atum an kechothi. Seta keduk asomar, keduk ke keduk asomar. Sitame itum hang theklot pen ke an esan kechothi atum kali. An non tunbomlo, non ok tunbomlo, hem, methang mena hem ke, an men milang anta kachonghong un-e asomar nelitum ta. Seta